hwn yn amhosib, Rhys. Yn amhosib. Mae fe'n amhosib, Rhys. Yn amhosib, Rhys. Amhosib. Hei, Al. O, hai Al. Na i roi lotion i ti os ti'n gallu llenwi'r jar yma. Mae'n jyst llenwi fe. Gyda reina. Os ti moyn. OK. Fi'n edrych mlaen i'r lotion yma, Rhys. Na fe, Rhys. Alli ddim gael un pel arall mewn fyna nawr. Ond ydy'n llawn. Ti'n dwp neu rhywbeth? Drych yna fe. Sori Al, ti wedi methu eto. Mae'n llawn peli. Nawr, pasa'r lotion draw. Mae'n llawn peli, ond dyw e ddim yn llawn. Clyfar iawn, Rhys. Cerig. OK, ydy'n llawn nawr. Na. Tywod. Dŵr. Gwyddoniaeth, twel Al.